Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx, haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haih Ziouv nyei jiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tov fiou zengc yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei qaqv tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic njiec daux gaux taux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Yie haih zanc maux Ziouv tipv qaqv. Yie haih zanc tuix bouc Ziouv tengx. Yie haih zanc ndorpc Ziouv daaih ken. Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx? Haaix dauh ndaamv yie nyei kouv naanc? Kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaamv hnangv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Ziouv aac, yie zien-zien oix sienx meih yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie zien-zien oix sienx meih yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie zien-zien oix sienx meih yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnamv meih camv nyei yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnamv meih camv nyei yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnamv meih camv nyei yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix zoux cing-nzengc mienh yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix zoux cing-nzengc mienh yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix zoux cing-nzengc mienh yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie maiv oix hnangv Yu^ndaatc yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie maiv oix hnangv Yu^ndaatc yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie maiv oix hnangv Yu^ndaatc yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnangv Ziouv Yesu yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnangv Ziouv Yesu yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnangv Ziouv Yesu yiem yie hnyouv. Yie mbuo juangc jienv daux gaux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, yiem hlang jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ih ndorm yaac tengx jienv yie mbuo yietc zungv Ziouv naamh nyouz baengh orn nyei duqv nzuonx taux naaiv daaih, juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv, ih hnoi yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo. Ih hnoi bun yie mbuo mouz dauh mienh, bun yie mbuo dauh dauh maaih sing-qiex yaac jorm jienv hnyouv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Ziouv nyei mbuox za'gengh jaaix haic. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo jauv, dorh jienv yie mbuo maengc, hnoi-hnoi, yietc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, ih hnoi yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo nyungc-nyungc, yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing, bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh dorh yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziec Ziouv oc. Yaac dorh jienv yie mbuo dauh dauh nyei maengc yietc hnoi nitv Ziouv fatv jienv mingh, hnoi jiex hnoi dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. O yie mbuo zien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun maengc ziangh butv jiex tauv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv yaac Ziouv ceix en ceix fuqv bun mouz laanh mienh maaih gong zoux mv maaih gong zoux nyei Ziouv aac, ceix fuqv fih hnangv bun ninh mbuo duqv nyanc duqv nongc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se weic Ziouv bun yie mbuo dauh dauh maaih qaqv. Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh haic. Ih zanc yie mbuo dongh Ziouv ceix bun nyei zinh nyaanh yiem dauh dauh hnyouv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo zungv fungx ninh mbuo hnyouv bun Ziouv ndaangc. Dongh ninh mbuo fungx nyei zinh nyaanh, Ziouv nongc ninh mbuo nyei zinh nyaanh zoux gong bun ninh haih gormx naaiv lungh ndiev, Ziouv aac. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc oc. Laengz zingh haic. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, yie ganh ginv mbuoqc. Yie ganh ginv mbuoqc se mbuo nyei hoc-dauh, I choose to submit. Ging-Sou yiem wuov Yaagorpc Sou 4 zaang 17 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc, 1 Bide Sou 2 zaang 13 yiemc, 1 Bide Sou 5 zaang 5 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 21 yiemc. Zoux haaix nyungc Ging-Sou daaih naaiv camv oc? Weic zuqc yie ganh ginv mbuoqc maaih buo nyungc njaaux taux. Yie ganh ginv mbuoqc Tin-Hungh. Yie ganh ginv mbuoqc dongh goux yie nyei mienh. Yie ganh ginv mbuoqc, yie ginv mbuoqc meih. Naaiv jienv nyei bun mbuo liuz nor mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie ganh ginv mbuoqc. Da'yietv yiemc Ging-Sou yie doqc se yiem wuov Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Da'nyeic yiemc Ging-Sou yie doqc yiem wuov Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, gikc nyei waac gorngv goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. 1 Bide Sou 2 zaang 13 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. 1 Bide Sou 5 zaang 5 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. E^fe^so Sou 5 zaang 21 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. 22 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Yie ganh ginv mbuoqc se mbuo nyei hoz-dauh hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor mbuoqc ninh, hnangv nor mbuoqc dongh goux mbuo nyei mienh, hnangv nor laanh mbuoqc laanh, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yiem yie mbuo nyei maengc maaih ziex norm dorngx, maaih ziex kang dongh yie mbuo mv gaengh mbuoqc meih. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, mangc gaax, zaah gaax yie mbuo nyei hnyouv yiem haaix norm dorngx, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc dongh mv gaengh puoqv njiec meih nyei nza'hmien, dongh mv gaengh mbuoqc meih nyei dorngx. Tov bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih mbuoqc, haih puoqv njiec meih nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Yiem naaiv seix zaangc mv gunv gorngv mbuoqc m'njoux waac, mienh camv nyei mv oix gorngv taux, mv baac Ging-Sou mengh mengh njaaux taux naaic, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh yiem naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix maaih ziex nyungc you-nzauh, maaih ziex nyungc naanc zingh, maaih ziex nyungc kuonx taux ninh mbuo nyei maengc nyei jauv. Maaih deix maaih hmuangv doic, maaih ziex nyungc. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac, Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo gorngv cuotv, maaih deix ninh mbuo mv gorngv cuotv, maaih ziex nyungc zorv jienv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac tov Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx ninh mbuo hnyouv, haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, haih zipv Ziouv nyei waac daaih, weic Ziouv nyei waac hnangv nduqc nyungc haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, nduqc nyungc Ziouv nyei waac hnangv haih yungz duqv ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yaac tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie nyei nzuih ih ndorm, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, porv mengh Ziouv nyei waac, gorngv mengh Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh haih haiz liuz, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih dorngx yiem yie mbuo maengc, dongh yie mbuo mv gaengh mbuoqc meih nyei, Zaangc Diex. Tov meih ih ndorm bun yie mbuo haih zieqv duqv dongh haaix norm dorngx, dongh haaix kang maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mbuoqc wuov joux waac oc. Gorngv taux mbuoqc wuov joux waac nor aqc nyei, weic zuqc ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi yiem mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv gorngv taux mbuoqc wuov joux waac ndaaix camv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo yaac mv gorngv taux oc, submit wuov joux waac ndaaix camv, weic zuqc gorngv taux naaiv naaic benx mv benx nyei waac, mv nyanc ninh mbuo gorngv taux naaic, gorngv naaiv daaih zatv mienh njiec wuov nyungc, mv zeiz hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gorngv taux naaiv, mv baac mv joux waac naaiv jienv haic bun taux Tin-Hungh. Mbuoqc wuov joux waac naaic maaih eix leiz longx yiem naaiv Ging-Sou. Mbuoqc mv joux waac mv daan hnangv oc, maaih camv nyei ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Gorngv taux mbuoqc mv joux waac liuz nor, ih ndorm mbuo oix longc ziangh hoc mangc gaax zoux haaix nyungc Tin-Hungh lengc jeiv njaaux taux mbuo taux mv joux waac. Liuz mbuo hnangv naaiv gengh ziepc zuoqv nyei haih mbuoqc ninh. Ging-Sou longc mv joux waac naaiv jienv nyei oc, ninh nyei maaih eix leiz naaic benx baeng nyei eix leiz mbuoqc wuov joux waac naaic, submit naaic oc. Hnangv meih zoux baeng nyei mienh, meih mingh taux nor, meih buatc maaih baeng-bieiv zoux gauh hlo deix, zoux general wuov deix hlo oc. Meih kov bieqc mingh meih benx private faix nyei, meih mingh taux wuov naaic meih oix zuqc ginv mbuoqc dongh zoux hlo nyei, ninh mbuo nyei lingc, ninh mbuo leiz hnangv nor. Mbuoqc naaic benx baeng nyei waac, maaih eix leiz naaic hnangv nor, mv baac mbuoqc naaic mv zeiz aapv. Weic zuqc meih oix mingh zoux baeng naaic, meih zuqc ginv mbuoqc ninh mbuo. Sorng meih mv oix mingh mbuoqc ninh mbuo zoux baeng-bieiv nyei mienh, meih mv duqv mingh zoux baeng. Meih zoux baeng nyei mienh maaih eix leiz gorngv meih oix ginv mbuoqc ninh mbuo. Mbuoqc naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mbuoqc naaic yiem Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv ganh dorh ganh mingh, fai gorngv ganh dorh ganh mingh yiem ganh dauh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Da'hnangv zoux baeng mienh nor, weic zuqc yie gorngv yie laengz zoux baeng aqv, yie ginv dorh yie ganh mingh bun yiem wuov dauh baeng-bieiv nyei hatc maaz ga'ndiev, ninh mbuo gorngv haaix nyungc yie zuqc muangx. Mv baac maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv zoqc yie zoqc ei nzengc, mv zeiz. Mbuoqc wuov joux naaic maaih eix leiz gorngv se gorngv haaix nyungc zuqc wuov nyungc, zuqc naaic zuqc ei, mv zuqc naaic mbuo mv haih ei, mv zuqc naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Mbuoqc mv baac da'hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Da'yietv jienv nyei mbuo hoqc taux naaiv oc, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc hiuv duqv ninh za'eix, oix zuqc ei ninh za'eix. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc mbuoqc dongh wuov goux mbuo nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung oc, maaih deic-bung nyei lingc, maaih deic-bung nyei leiz, mbuo zuqc goux, mbuo zuqc mbuoqc dongh wuov goux deic-bung nyei lingc, deic-bung nyei leiz, dongh mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac maaih jiu-baang oc, mbuo yaac zuqc mbuoqc jiu-baang nyei lingc, jiu-baang nyei leiz. Fih hnangv nyei dongh goux mbuo nyei mienh, goux mbuo lingh wuonh nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei Ging-Sou njaaux taux gorngv yiem hmuangv doic biauv zong mbuo yaac maaih biauv zong nyei lingc, biauv zong nyei leiz, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Zoux auv Ging-Sou ninh gorngv nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc mbuoqc nqox. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo mangc muonc taux naaiv gorngv taux gorngv yie ginv mbuoqc benx buo nyungc oc. Da'yietv mbuo ginv, se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih mbuoqc dongh wuov goux mbuo nyei mienh. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv mbuoqc mbuo goux mbuo nyei mienh naaic, mbuo hnangv haaix mbuoqc yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei laanh hnangv haaix mbuoqc laanh oc. Weic naaiv mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Weic Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuoqc se ginv zoux, fai gorngv ginv zoux yiem mv dauh mienh nyei eix, fai gorngv ginv zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei eix. Mbuoqc naaic hnangv nor, haaix nyungc dongh yie oix nyei yie mv zoux, dongh baac yie zoux dongh ninh oix nyei. Yie mv oix zoux, fai yie mv oix ei dongh yie oix nyei aqv, mv baac yie oix ei dongh Tin-Hungh oix nyei. Mbuoqc naaic hnangv nor. Ging-Sou nyei waac naaic njaaux taux mbuo, mbuo hnangv nor. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux Yesu ninh gorngv, yie daaih mv zeiz ei yie ganh nyei za'eix. Yie mv zeiz zoux ei yie, haaix nyungc Zaangc Diex oix yie zoux, yie ei jienv wuov zoux. Ninh mbuoqc zoux nyungc zeiv hnangv nor. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien. Maaih leiz gorngv yie nyei naaic mv jienv, yie nyei maengc dongh yie oix nyei naaic mv jienv, dongh Tin-Hungh oix nyei naaic jienv. Mbuoqc naaic hnangv nor. Yie oix nyei mv jienv, Tin-Hungh nyei jienv. Yie nyei eix naaic mv jienv, dongh Tin-Hungh nyei eix gauh jienv jiex. Yie mv ziangh weic ganh aqv, yie ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv nyungc bun mbuo mangc taux mbuoqc naaic hnangv nor. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh se gorngv mbuo guangc dongh mbuo oix nyei, lorz dongh Tin-Hungh eix nyei. Yesu ninh ganh gorngv, ninh gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, yie maiv haih ei yie ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox yie, yie zoux hnangv wuov nor. Yaac yie gorngv, yie yaac baengh fim nyei siemv. Weic zuqc yie maiv zeiz oix ei yie ganh nyei eix zoux, kungx oix ei paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix zoux hnangv. Yo^han Sou da'5 zaang 30 yiemc. Yesu gorngv nyei eix leiz biux mengh taux gorngv mbuoqc oc. Ninh benx Doh Mienh, Singx Dorn oc, mv baac ninh mv zeiz zoux ei ninh ganh, ninh zoux ei Zaangc Diex. Ninh njiec daaih ninh ei jienv Zaangc Diex nyei za'eix zoux. Ninh hiuv duqv ninh zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz. Ninh benx Doh Mienh. Ninh gorngv ninh yiem wuov daux gaux zungv hanc ndiepv hnangv nziaamv nor njiec. Janx ninh mbuo gorngv oc, nzunc baav naaic mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, ziex nyungc kouv daaih oc, ziex nyungc hiev yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei nziaamv nyei jaan, nyei jaan naaic haih dangx nyei oc, liuz hanc naaic gan jienv nziaamv ndiepv njiec. Ndongc naaiv mv baac ninh gorngv oc, Zaangc Diex, haih duqv nor bun norm zaanv jiex mingh oc. Mv baac mv zeiz ei nyei za'eix, ei Ziouv nyei za'eix hnangv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuoqc maaih leiz gorngv mv zeiz nyei eix, dongh yie oix nyei, yie hanc nyei, yie mauv nyei, ih zanc mv zeiz aqv. Yie oix, yie hanc, yie mauv dongh Tin-Hungh oix nyei aqv. Mv daan hnangv oc, yie zoux ei jienv meih nyei za'eix, mv zeiz nyei eix aqv. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh se gorngv mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv, bun ninh nyei waac goux mbuo, bun ninh nyei waac dorh mbuo. Maaih leiz gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo zuqc doqc ninh nyei waac, hoqc ninh nyei waac, liuz mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Ei mv zeiz gorngv ei deix mv ei deix, mbuo ei nzengc ninh nyei waac. E^fe^so Sou da'6 zaang 13 yiemc ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv mbuoqc ginc zorng jienv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv jangx mborqv jaax nor. Mbuo buatc ninh mbuo zuqv jienv ziex nyungc mbuoqc ginc, ziex nyungc nyei. Mbuo maaih nduqc nyungc dongh mbuo haih caux mienh mborqv naaic, mbuo nyei nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yietc zungv naaic torngv hnangv. Mbuo nyei muoc fai mbuo nyei la'kuotv nyei ga'naaiv fai zaux ga'naaiv torngv hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc benx mbuo nyei nzuqc ndaauv hnangv. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh se gorngv mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yaac mbuoqc Tin-Hungh se gorngv mbuo ngaengc jienv mienv oc. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc. Tin-Hungh ganh laengz jienv nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh laengz ninh gorngv, mbuo haih hingh jiex mienv nyei. Se gorngv mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, mbuo ngaengc jienv mienv. Maaih leiz gorngv ngaengc yietc nyungc bun mbuo mangc taux, yie gorngv taux yie kungx dorh norm nyungc zeiv daaih hnangv, maaih camv nyungc nyungc zeiv lorqc, mv baac yie dorh norm nyungc zeiv daaih gorngv weic zuqc oix bun mbuo yiem jienv mbuo nyei hnamv nyei sic, yiem jienv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mv haih la'kuqv. Gorngv taux diuh nyungc mbuo mv hiuv duqv gorngv taux yungz jai, mbuo hiuv duqv yiem mbuo deic-bung naaic. Jai naaic se gorngv mbuo buatc nyei oc, jai naaic nor, jai-dorn naaic haaix zanc nitv jienv ninh maa fatv nyei. Se gorngv jai-dorn nitv ninh maa fatv naaic, mv zuqc nzauh taux domh jaangv fai haaix nyungc fai daaih haih daaih zorqv fai hieh juv fai haih daaih zorqv ninh nyanc, weic zuqc ninh maa haih nongc ndaatv goux jienv ninh mbuo. Mv baac se gorngv haaix dauh jai-dorn oc, oix lenz lenz nyei mingh go deix ninh nyei maa oc, norm daaih norm jai-dorn naaic daaih haih zuqc domh jaangv fai hieh juv nyanc aqv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo se gorngv mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, mbuo aengx ngaengc jienv mienv. Ninh gorngv mienv hiuv duqv gorngv ninh mv haih noic duqv weic zuqc mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mangc taux Yopv wuov buonv sou oc, mengh nyei njaaux taux mbuo mienv naaic mv haih noic duqv Tin-Hungh. Mv baac ninh oix hoic deix mbuo, hoic duqv mbuo nor haih noic duqv Tin-Hungh. Yietc nyungc jienv nyei oc, se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo haih leih nqox mienv. Leih nqoi mienv nor, yietc kang yietc nzunc mbuo ngaengc deix, nzunc mbuo ngaengc deix nor, hungh hec bun mbuo hingh mi'aqv. Nyungc-nyungc sic naaiv naaic pou-tong nyei mienh mbuo zaah taux nqorngv-famv aqv, fih hnangv nyei. Zuqc seix nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv fai haaix nyungc baac, se gorngv mv nzunc meih ngaengc deix, diuh nzunc aengx gauh hungh hec deix ngaengc, da'faam nzunc aengx gauh hungh hec deix ngaengc, meih hingh gauh hungh hec deix hingh. Zorngv mv nzunc meih suei nor, diuh nzunc meih aengx hungh hec nyei suei. Jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, da'yietv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc dongh goux mbuo nyei mienh. Naaiv jiez gorn oc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ginv mbuoqc dongh goux mbuo nyei mienh. Bide ninh gorngv oc, weic meih mbuo sienx Ziouv, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv, ninh gorngv weic mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex, yaac oix zuqc muangx jien fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Bide gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz gorngv haaix nyungc baac mbuo daaih nqipv jienv mbuo m'zing, mbuo daaih la'guaih mbuoqc nzengc aqv, mv zeiz. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv gong-zoh mbuo nor, ninh mbuo gorngv taux gorngv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx mienh. Se gorngv hungh jaa nyei lingc cuotv daaih gorngv oc, bun mbuo mv duqv zoux haaix nyungc fai mv duqv zunh kuv fienx, mbuo zuqc zunh kuv fienx. Zorngv hungh jaa nyei lingc cuotv daaih heuc mbuo dorngc nyei jauv, mv baac ninh mbuo gorngv zuqc nyei, mbuo daaih gorngv naaic dorngc. Mv baac se gorngv hungh jaa nyei lingc gorngv daaih zuqc nyei, mbuo zuqc ei jienv hungh jaa nyei lingc, weic zuqc mv maaih haaix nyungc lingc cuotv liuz Tin-Hungh liepc daaih. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Mv gunv zoux hlo nyei mienh, mbuo hnamv taux naaiv, ninh mbuo fiev nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei jien fouv naaic gengh duqv orqv jiex nyei ziangh hoc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo longx nyei sic. Maaih ziex nyungc ninh mbuo nyei gong naaic ninh mbuo horpc zuqc dingc dongh zoux orqv nyei jauv, ceng zoux longx nyei sic. Mv gunv gorngv mbuo buatc oc, deic-bung waaic nyei deic-bung ninh mbuo ceng zoux orqv nyei jauv, dingc zoux longx nyei sic oc. Mv baac dongh mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo dongh wuov horpc Tin-Hungh nyei wuov deix. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem Baulo yaac gorngv jienv yiem Lomaa Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'feix ninh gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic maaih deix mienh gorngv, hnangv nor naaic Tin-Hungh hnangv nor liepc waaic nyei sic oc. Lingc nyei jauv, baeqc fingx nyei jauv oc, Tin-Hungh liepc daaih bun maaih hnangv nor. Mv baac maaih ziex dauh jien ninh mbuo ginv zoux waaic hoic ninh mbuo ganh baeqc fingx. Mbuo mangc naaiv lungh ndiev mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh jien ih zanc ninh mbuo ganh daix ninh mbuo ganh baeqc fingx. Mv baac Tin-Hungh nyei mauv se gorngv corc zoux horpc nyei jien fouv naaic, ninh mbuo ceng zoux longx nyei sic, dingc zoux waaic nyei sic, naaic horpc nyei jauv naaic hnangv nor. Ninh gorngv heuc mbuo mouz laanh mienh hnangv naaic, ninh gorngv zoux kuv sic nyei mienh mv zuqc gamh nziex hungh jaa, se dongh zoux orqv sic. Mbuo buatc maaih norm baav deic-bung oc, zoux longx nyei sic mienh zuqc gamh nziex nyei, weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx zuqc hungh jaa hoic. Mv baac ninh mbuo daaih zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv haih muangx hungh jaa. Sorng hungh jaa gorngv heuc ninh mbuo mv dungx zunh kuv fienx, ninh mbuo zuqc zunh kuv fienx. Yiem naaiv Meiv Guoqv oc, maaih ziex nyungc zuiz dongh wuov hungh jaa gorngv zoux duqv nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic zoux mv duqv, liuz mbuo mv zoux. Maaih ziex nyungc zuiz naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, mv gunv haaix nyungc jien fouv hungh jaa fai Tin-Hungh liepc daaih oc, yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, maaih leiz gorngv ninh zeix daaih horpc zuqc bun ninh mbuo zoux longx nyei. Mv baac ninh mbuo mv zoux longx, mv baac zorqv ninh mbuo gorngv nyei lingc, ninh mbuo leiz naaic horpc nyei wuov deix mbuo zuqc ei. Maaih ziex nyungc jauv yie loc gorngv mbuox mbuo oc, hnangv mbuo bieqc cie mbuo hiuv duqv nyei. Maaih ziex dauh mienh bieqc cie nor, ninh mbuo buatc ninh mbuo auv oc mv sai hlang, ninh gorngv, O, sai jienv hlang daaih janx bun ticket meih oc. Naaic mv zeiz horpc zuqc hnangv nor gamh nziex nzauh jienv mienh bun ticket meih. Horpc zuqc nzauh jienv gorngv dangh meih maaih cie zong zuqc jaax nor, meih haih nzin cuotv duqv jiex gingx fai oc. Maaih hlang ndoh jienv meih nor, nzengc ninh mbuo gorngv ndoh jienv hlang nyei mienh oc, nor mv nangc zuqc daic gauh camv. Mv ndoh hlang mienh nor gauh zuqc kouv. Mbuo horpc zuqc muangx hungh jaa nyei waac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaic tengx duqv njoux mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux nor nzauh jienv ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz. Da'yietv nyungc mbuo zuqc muangx dongh goux mbuo nyei mienh benx jien fouv hungh jaa oc. Naaiv ziex nyungc lingc ninh mbuo cuotv daaih, yie gorngv yietc nyungc bun mbuo mangc taux. Se gorngv pou-tong nyei lingc ninh mbuo cuotv daaih gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaiv mv duqv zoux wuov, hnangv mbuo mingh lorz nyanc nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv naaic, jien fouv hnangv nor gorngv mv maaih doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx baeqc fingx, longx jiex nyei baeqc fingx. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc muangx yiem jiu-baang yaac maaih jiu-baang nyei lingc, mbuo zuqc muangx jiu-baang nyei lingc. Fiev Hipv^lu Sou ninh mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv hnangv nor, fiev Hipv^lu Sou mienh hnangv nor gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux. Ninh mbuo nyei gong maiv zeiz ninh mbuo nzauh yaac maiv haih tengx duqv meih mbuo haaix nyungc. Naaiv nyungc nor, mbuo ginv benx jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc ginv muangx jiu-baang nyei lingc, jiu-baang nyei leiz. Naaiv nyungc jienv nyei oc, mbuo jiu-baang haaix nyungc ngaengc nyei, ih zanc zoux gau laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih wuov, maaih internet, maaih ziex nyungc yiem naaiv oc. Mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz zinh ndaangc nor mbuo bun jienv buonv-buonc mienh oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo bieqc internet mingh mangc duqv mi'aqv. Mbuo jiu-baang nyei sienx fim, mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz, jiu-baang Tin-Hungh njaaux taux haaix nyungc lingc, haaix nyungc leiz naaic zuqc yiem wuov Ging-Sou zorqv cuotv daaih, zunv daaih gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei norm jiu-baang nyei sienx naaic hnangv nor, mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Yietc zungv yiem wuov nzengc. Sorng mbuo maiv haaix dauh ngaih bieqc mangc, mbuo longc sou yaac maaih nyei. Mouz laanh mienh horpc hiuv duqv mbuo nyei mouz deic, weic naaiv weic mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei jiu-baang. Weic zuqc mouz laanh mienh maaih gong zoux yiem mbuo jiu-baang oc. Naaiv jienv nyei, mbuo ginv benx jiu-baang nyei mienh maaih leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc jiu-baang nyei lingc, jiu-baang nyei leiz, jiu-baang nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo ginv laanh mbuoqc laanh, ginv laanh goux laanh yiem mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Hipv^lu Sou ninh gorngv oix zuqc muangx dorh jiu-baang nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, muangx dongh ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hlo yiem mbuo lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh oc, zoux ziex nyungc nyauv daaih oc, bun ninh mbuo nzauh tengx duqv haaix nyungc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei maaih camv nyei, maaih ziex nyungc. Yiem naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc, jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih mbuo nyei lingc. Mbuo buatc camv nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc mbuo buatc camv nyei oc, mbuo zunc jienv waaic nyei sic camv jienv mingh. Mbuo zoux njang, mbuo zoux dang, zoux nzauv, laapc orqv nyei sic, laapc waaic nyei sic. Nzauv naaic hnangv laapc orqv bun ninh mv huv oc. Mbuo zoux nzauv nyei mienh, mbuo zoux dang ziux hmuangx nyei jauv oc. Mbuo gengh ziux gauh njang jiex, lungh gauh hmuangx mbuo ziouc ziux gauh njang jiex. Mbuo buatc lungh hmuangx nyei mienh oc, mbuo buatc dang faix mv baac gauh njang jiex. Weic naaiv mbuo jaa horpc zuqc ziux njang, jaa horpc zuqc benx nzauv daapc duqv ziex nyungc, preserve jienv bun ga'naaiv mv huv mingh wuov douc. Mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc wuov jien fouv oc, mbuo yiem jiu-baang mbuo yaac zuqc mbuoqc jiu-baang nyei lingc, jiu-baang nyei leiz. Hnangv nor mbuo yiem biauv ni, se gorngv mbuo biauv oix sung oc, mbuo yaac zuqc mbuoqc biauv nyei lingc, biauv nyei leiz. Yie mv hiuv duqv mbuo fai mv baac yie mbuo biauv mbuo bieqc yie mbuo gaengh ndaangc nor, mbuo buatc nyei yie mbuo biauv maaih 25 diuh lingc. Yiem biauv maaih lingc maaih leiz, da'hnangv yiem deic-bung, deic-bung maaih lingc maaih leiz, mbuo nyei jiu-baang maaih lingc maaih leiz, yiem biauv zuqc maaih lingc maaih leiz. Se gorngv mbuo oix maaih sung nyei jauv, se gorngv mv maaih lingc maaih leiz naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor ginv, oix zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh mengh nyei camv norm dorngx ninh gorngv taux njaaux taux mbuo, gorngv taux yietc zungv, gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc mbuoqc. Bide Sou ninh gorngv, mv daan hnangv ninh yaac njaaux taux gox baan oc. Yiem jiu-baang, yiem biauv, yiem norm-norm dorngx mbuo buatc ih ginv lungh ndiev naaic gorngv taux tong nimc nyei jauv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc gauh hnangv yie gorngv naaic, nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv cuotv daaih naaic mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv. Janx nyei waac ninh gorngv impress yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv. Mbuo buatc fai mbuo duqv seix liuz mueiz fai mbuo duqv hiuv liuz naaic mbuo mv haih la'kuqv yietc seix yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo haaix zanc jangx jienv nyungc baav mbuo buatc liuz nor mv lauh mbuo la'kuqv mi'aqv, jiex duqv mi'aqv. Mv baac gorngv taux tongx nimc nyei jauv, zieqv duqv leiz nyei jauv oc, gorngv taux gox caux lunx nyei jauv mbuo buatc taux ih ginv lungh ndiev camv nyei, mbuo lunx baan mv zieqv duqv. Fu'jueiv fai ni, lunx baan fai ni, mv zieqv duqv lingc, mv zieqv duqv leiz, mv zieqv duqv tongx nimc nyei jauv. Mv baac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux lunx baan, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv taux bun mbuo, ninh gorngv taux fiev taux lunx baan mienh, ninh gorngv taux fuqv lunx nyei mienh oix zuqc a'hneiv nyei mbuoqc gox nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang ninh gorngv taux, da'hmz yiemc ninh gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Naaiv naaic yiem Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc njaaux taux mbuo. Mv daan gorngv yiem deic-bung mbuo zuqc mbuoqc deic-bung nyei lingc, yiem jiu-baang oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei lingc. Aav dangh mbuo mangc taux yiem biauv oix zuqc maaih biauv nyei lingc, biauv nyei leiz oix zuqc mbuoqc. Mv baac yiem gox caux lunx hnyangx-jeiv naaic yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih haaix dauh zoux gox nyei mienh, mbuo ziangh seix mienh, mbuo mv oix mienh daaih zieqv duqv mbuoqc fai tongx nimc. Yie sienx gorngv gox nyei mienh, corc mbuo duqv 60, 70 hnyangx mienh, mbuo buatc maaih dauh mienh lunx mienh zoux sic longx nyei bun mbuo oc, buatc taaih nyei, tongx nimc mbuo nyei, mbuo haih hei gorx hiuv duqv dauh mienh zieqv duqv leiz. Weic zuqc yie jangx zuqc maaih nzunc yie taux yiem norm laangz oc, yie zungv jangx duqv ninh mbuo laangz mienh, mv baac yie zueiz jienv wuov, yie mbuo zueiz jienv wuov gorngv waac, maaih dauh sieqv nor faix gorx jiex jauv. Ninh zorqv ninh junh daaih waan jienv junh jiex, bun yie buatc fangx ndongc naaiv faix hnangv nor hiuv duqv zieqv duqv leiz nyei. Bun yie jangx taux mv haih la'kuqv oc. Ninh gorngv taux naaiv mv daan gorngv lunx fai gorngv zinh ndaangc naaic ninh mbuo zoux mienh gox naaic gauh gox deix oc, borng buoz gauh lunx deix. Ninh mbuo gorngv heuc lunx baan oix zuqc hoqc taux taaih gox baan, mbuoqc gox baan. Mbuoqc hnangv yie gorngv nor, mbuoqc naaic mv zeiz gorngv dorngc yaac muangx nzengc, la'guaih mbuoqc nzengc, haaix nyungc baac mienh gorngv zeiz nzengc. Ninh mbuo zuqc mangc gaax, sorng zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc ei jienv, mv zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc gorngv naaic mv zeiz, yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic njaaux taux mbuo gox caux lunx baan jiu tong oc, yie mv hiuv duqv. Mv baac nyei maengc nyei hnamv yie gorngv mbuo naaic mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo jiu tong, mv gunv gox fai lunx baac yie hnamv jienv oc, dingc hnoi yie gox daaih nyei fu'jueiv-fun daaih caux yie gorngv waac, O, ong aac, mbuox yie taux naaiv mangc gaax. Yie oix gorngv taux naaiv deix jauv mbuox ninh oc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv naaic. Yie oix nyei fu'jueiv yaac hnangv nor gorngv taux ninh ong mbuo. Weic zuqc mv gunv meih ndongc haaix gox baac, gox nyei mienh yaac horpc zuqc haih nyiemc ganh zoux faix. Ging-Sou ninh gorngv, laanh nyiemc ganh zoux faix bun laanh, laanh fu-sux laanh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix mienh. Zoux ong nyei mienh horpc zuqc haih nyiemc ganh zoux faix muangx gaax fun, nzunc baav fun zungv haih njaaux duqv nyungc baav mbuo, nzunc baav mbuo nyei dorn haih njaaux duqv bun mbuo. Zoux faix nyei mienh oc, fun fai zoux fu'jueiv mienh horpc zuqc nyiemc ganh zoux faix, haih muangx ong oc. Mv zeiz gorngv ong naaic gox haic mv hiuv, ong naaic gox deix baav ninh haih maaih haaix nyungc njaaux taux yie, nyei die naaic deix baav ninh maaih haaix nyungc haih njaaux taux yie, oix zuqc maaih hnangv nor jiu tong yietc doic borqv jienv yietc doic. Haih maaih nyungc oc, haih mbuoqc dongh nyungc mbuoqc. Mbuo yiem deic-bung mbuo zuqc hnangv nor mbuoqc. Mbuo yiem jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor mbuoqc. Mbuo gox nyei mienh, lunx nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor laanh mbuoqc laanh hnangv nor zoux. Mbuo ginv mbuoqc weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei gorn oc. Hnangv nor naaic haaix nyungc mbuo horpc zuqc mbuoqc, haaix nyungc mv horpc zuqc mbuoqc. Nyei ong nyei gux nyei die nyei maa mbuo heuc yie zoux dorngc nyei jauv, yie yaac zuqc mbuoqc ninh mbuo fai? Yie gorngv mbuox mbuo, jienv jiex dongh mv jiex waac ninh gorngv mbuo zuqc mbuoqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo. Tin-Hungh jaa nyei lingc nyei leiz mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv hungh jaa nyei lingc hungh jaa leiz. Jiu-baang horpc zuqc ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz naaic horpc zuqc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei, mv horpc zuqc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Liuz gox baan naaic fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo gorngv nyei jauv se gorngv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei, ei Tin-Hungh nyei waac nyei, lunx nyei mienh horpc zuqc hoqc mbuoqc. Gorngv taux naaiv yie mv zeiz gorngv taux mbuo lunx nyei mienh, mv baac gorngv taux yie mbuo ganh nyei gitv oc. Weic zuqc yiem naaiv deic-bung daaih mbuo ganh yiem mbuo nyei dorngx. Meiv Guoqv deic-bung daaih hnangv nor, mbuo daaih hnangv nor, mbuo camv nyei mbuo piatv dongh mbuo mv duqv caux dongh gox baan jiu tong, mv duqv hoqc taux zinh ndaangc nyei jauv. Mbuo mv zuqc seix oc, lunx baan mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo mv zuqc seix mueiz liuz mbuo cingx daaih hoqc duqv. Mbuo haih hoqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc yie mbuo maengc naaic hnangv nor, mbuo horpc zuqc hoqc taux yiem ninh mbuo maengc. Mbuo ganh mv zuqc seix mueiz mv baac hoqc duqv yiem naaic. Hoqc duqv haaix nor haih laengz zingh Tin-Hungh, haaix nor haih laengz zingh mbuo duqv taux yiem naaiv. Duqv qangx hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, duqv njien-youh nyei hnangv nor naaiv, horpc zuqc hoqc duqv taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yiem deic-bung maaih lingc, yiem jiu-baang maaih lingc, yiem gox yiem lunx yaac maaih lingc goux jienv, yiem hmuangv doic yaac maaih lingc. Da'faam nyungc yie gorngv taux oc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ginv laanh mbuoqc laanh yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei gorngv taux naaiv oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Da'yietv nyungc naaic jienv naaic bun mbuo mangc taux naaic, weic zuqc E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc, yie yietc zungv gorngv taux E^fe^so Sou da'5 zaang. Meih mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mv daan gorngv laanh mbuoqc laanh hnangv. Ging-Sou camv nyei, yiem yiemc Ging-Sou naaiv maaih deix mienh ninh mbuo longc dorngc, ninh mbuo dorh daaih gorngv taux zoux nqox mienh, ninh mbuo gorngv taux daaih aapv auv gorngv, O, mbuo zuqc auv zuqc mbuoqc nqox. Mv baac Baulo gorngv yiem naaiv naaic ninh gorngv jienv nyei jauv naaic mv zeiz gorngv taux gorngv auv zuqc mbuoqc nqox, mv baac jienv nyei gorngv taux gorngv zoux nqox nyei mienh, sorng mienh mbuoqc meih nyei mienh naaic, meih oix zuqc hnangv nor ziangh nyei mienh. Ninh mauv naaic gorngv mbuo da'yietv mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Mbuo ganh zuqc ginv oc, mbuoqc naaic hnangv nor, mv maaih haaix aapv duqv. I hmuangv nyei jauv naaic, mv maaih nqox haih aapv duqv auv mbuoqc ninh. Mv maaih haaix dauh auv haih aapv duqv nqox mbuoqc ninh. Mv baac zuqc ginv, weic zuqc mbuo oix taaih Tin-Hungh. Naaiv lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, weic zuqc mbuo oix taaih Tin-Hungh daaih liuz mbuo ginv mbuoqc. Mv zeiz gorngv mbuo mbuoqc weic zuqc mienh aapv oc. Mienh aapv mbuoqc naaic mv benx zien mbuoqc. Daaih hnangv hnamv nor, sorng mienh aapv meih hnamv nor, daaih mv benx zien hnamv, mv baac zuqc ginv hnamv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mouz laanh mienh gauh zuqc ginv dorh ganh mingh yiem ganh dauh mienh nyei hatc maaz. Zoux auv nyei mienh zuqc hnangv nor zoux, zoux nqox nyei mienh hnangv nor zoux. Sorng mbuo mv ginv mbuoqc nor, mv maaih haaix dauh haih dorh, mv maaih haaix dauh haih aapv mbuoqc. Mbuo mv haih ginv aapv mbuoqc hungh jaa. Sorng mbuo ganh mv ginv mbuoqc hungh jaa oc, mv gunv gorngv hungh jaa maaih lingc gamh nziex nyei oc, haih dingc mbuo nyei, mv baac mienh mv mbuoqc, mienh mv gamh nziex zoux. Se gorngv daaih fih hnangv nyei hnangv mbuo jiu-baang nor, sorng mbuo mv ginv mbuoqc Tin-Hungh nor, daaih mv maaih haaix dauh haih aapv duqv haaix nyungc mbuo mbuoqc jiu-baang nyei lingc. Fih hnangv nyei oc, yiem mbuo biauv, sorng mbuo mv oix taaih Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh heuc mbuoqc. Weic naaiv mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo gorngv, O, meih zuqc hnangv nor mbuoqc. Zorqv mbuo mv taaih Tin-Hungh nor mv mbuoqc. Baulo gorngv nyei jienv naaic, yie oix bun mbuo mangc ih hnoi dongh naaiv. Baulo gorngv nyei jienv se mv zeiz gorngv taux gauh auv oix zuqc mbuoqc nqox. Auv horpc zuqc mbuoqc nyei, mbuo horpc zuqc laanh mbuoqc laanh. Mv baac ninh gorngv nyei oc, ninh gorngv meih mbuo zoux auv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu Giduc nor. Mbuo mbuoqc mbuo nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuoqc mbuo jangx jienv oc, mbuo ginv zoux, ginv dongh zoux daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo nqox gorngv daaih haaix nyungc mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo horpc zuqc ei jienv zoux. Mbuo auv gorngv mbuox mbuo haaix nyungc dongh mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo horpc zuqc ei jienv zoux fih hnangv nyei. Zoux nqox mienh yaac haih muangx duqv auv nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, mbuo naaic haih maaih mv daaih gorngv horpc fim dongh eix, mbuo haih maaih sung nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac naaiv ninh gorngv nyei jienv naaic, ninh gorngv nyei jienv naaic gauh jienv jiex naaiv. Ninh gorngv zoux nqox nyei mienh, ninh gorngv zoux nqox nyei mienh zoux nyei gong naaic jienv haic, weic zuqc mienh mbuoqc meih nyei mienh naaic jienv haic weic zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc lungh ndiev naaic, se gorngv maaih mienh mbuoqc meih nor, ninh mbuo nzengc abuse ninh mbuo authority oc. O, mienh mbuoqc yie nor, dorh mienh zoux nqox mienh dorh mv yiemc Ging-Sou daaih mborqv ninh mbuo auv, oix zuqc mbuoqc meih nqox, oix zuqc mbuoqc meih nqox nor, zatv jienv ninh mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaic, zoux nqox nyei mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo zoux hungh jaa nyei mienh, mbuo goux jiu-baang nyei mienh, dongh maaih hatc maaz nyei mienh. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo maaih hatc maaz mienh naaic, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Ninh gorngv zoux nqox nyei mienh zuqc zuotc, hungh jaa horpc zuqc zuotc, liuz jiu-baang dorh jiu-baang nyei gauh fai horpc zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv zoux, weic zuqc ninh gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor, siev mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix dauh zoux nqox mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang laengz siev mbuo nyei maengc. Maaih haaix dauh mienh gengh hnamv gorngv ninh mbuo auv laengz siev ninh mbuo nyei maengc liuz, aqc bun ninh mbuo nyei auv mbuoqc ninh mbuo nqox, nzang nyei auv naaic mv maaih haaix dauh hnangv nor. Horpc zuqc oix taaih Tin-Hungh nyei auv naaic mv horpc zuqc maaih hnangv nor jauv. Gorngv nyei nqox ndongc naaiv hnamv yie, gorngv nyei waac zuqc nyei naaic, yie horpc zuqc mbuoqc nyei. Sorng meih mv mbuoqc meih nqox, meih daaih mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv meih taaih Tin-Hungh nor. Mv baac mbuo mangc camv nyei oc, yietc kang naaic, yietc kang jiex yietc kang. Sorng mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh aqc duqv mbuoqc goux mbuo nyei mienh. Sorng mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv mbuoqc goux mbuo nyei mienh, mbuo aqc duqv mbuoqc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Naaic yietc kang jiex yietc kang mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuov zanc hnoi Baulo ninh gorngv oc, mbuo dongh maaih hatc maaz nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo zoux jien fouv mienh, zoux hungh jaa mienh, goux jiu-baang mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc hnangv Yesu Giduc nor siev ninh nyei maengc weic ninh zeix daaih nyei mienh. Dorh jiu-baang mienh fih hnangv nyei oc, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, siev ninh nyei maengc. Zoux nqox nyei mienh fih hnangv nyei oc, oix zuqc zuotc Yesu nyungc zoux, siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo hmuangv doic, weic ninh mbuo nyei auv. Yesu caux jiu-baang hnangv haaix nor jiu tong? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih mv deix buo nyungc jiu tong oc. Ninh gorngv taux hnangv haaix nor jiu tong, ninh gorngv dorh daaih beiv taux yiem naaiv E^fe^so ninh gorngv hnangv nqox caux auv jiu tong, hnangv zoux bou oc. Ninh gorngv hnangv zoux bou nyei mienh caux zoux gong-ziouv jiu tong, hnangv diex maac caux fu'jueiv jiu tong. Mbuo doqc E^fe^so Sou 5 zaang 22 yiemc mingh taux 6 zaang 9 yiemc, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv nor jiu tong oc. Tin-Hungh hnangv nor jiu tong bun mbuo, bun mbuo zuqc hnangv nor jiu tong. Mbuo caux auv caux nqox zuqc hnangv nor jiu tong. Zoux gong bieiv oc, ninh gorngv zuqc hnangv nor jiu tong. Fu'jueiv caux domh mienh zuqc hnangv nor jiu tong. Jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mengh nyei njaaux taux naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc taux Tin-Hungh njaaux taux nzutv zunv gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc da'yietv ginv mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ngaengc jienv mienv. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, gauh hungh hec bun mbuo mbuoqc dongh goux mbuo nyei mienh. Mv gunv goux deic-bung nyei mienh fai ni, fai goux jiu-baang nyei mienh fai ni, fai goux biauv nyei mienh, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic hungh hec bun mbuo mbuoqc wuov deix. Mbuoqc goux deic-bung, goux mbuo jiu-baang, goux biauv nyei mienh. Weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv daan mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mbuoqc naaiv mbuo goux mbuo nyei mienh, mbuo yaac zuqc laanh mbuoqc laanh. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Naaiv mv maaih yietc nyungc njaaux taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zatv m'sieqv dorn njiec. Nduqc nyungc sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo bouh sieqv dorn faaux daaih caux m'jangc dorn fih hnangv nyei, weic zuqc m'jangc caux sieqv dorn Tin-Hungh zeix daaih yiem Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic mbuo caaiv fih mbaengc nyei. Mv baac yiem hmuangv doic naaic zuqc maaih dorh nyei mienh, m'daaih hnangv naang fai maaih haaix nyungc oc zuqc maaih m'nqorngv. Zoqc mv haih yietc diuh naang hnangv maaih i norm m'nqorngv oc, wuov nzunc nor naang ninh ganh daic mi'aqv. Fih hnangv nyei biauv zaangc zuqc maaih dauh dorh. M'daaih hnangv mbuo gorngv nor, biauv zuqc maaih biauv-ziouv. Yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ginv naaic zuqc maaih dauh mienh ginv, weic zuqc naaiv Tin-Hungh liepc daaih hnangv nor bun m'jangc dorn zoux m'nqorngv, hnangv Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yiem biauv maaih biauv zong nyei leiz, yiem jiu-baang maaih jiu-baang nyei leiz, yiem naaiv deic-bung maaih jiu-baang, deic-bung nyei leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo Tin-Hungh nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo oix zuqc ginv mbuoqc mv deix. Se gorngv mbuo ginv mbuoqc mv deix nor, mbuo sung nyei oc, mbuo nyei maengc caux hungh jaa nyei jauv sung nyei, mbuo mv nangc buangh zuqc ninh mbuo nyei sic. Nor mbuo buatc oc, zinh ndaangc se gorngv mbuo hnangv nyungc zeiv oc, mbuo niouv cie mbuo mv muangx hungh jaa haaix zanc niouv siepv nor, buatc hungh jaa oc, buatc ninh mbuo nyei janx jiex zorqv mienh janx jiex ga'hlen nor, mbuo haiz hnyouv liou dangh. Mv baac se gorngv mbuo niouv doix nyei nor, mv gunv ninh mbuo jiex ga'hlen mbuo haiz longx deix deix. Mbuo buatc ninh mbuo, mbuo hnangv gorngv ninh mbuo goux longx nyei sic, mbuo haih benx ninh mbuo doic. Yesu naaic ninh zoux nyungc zeiv gorngv taux mbuoqc nyei jauv oc. Mbuo oix mbuoqc naaic, mbuo mangc Yesu, ninh zoux doh mienh, ninh njiec daaih ninh gorngv, Yie mv laengz tengx mienh nzaaux zaux. Yie zoux doh mienh oix mienh mbuoqc yie. Mv zeiz oc. Yesu ninh zoux nyungc zeiv. Mbuo jangx duqv hnangv ninh zuqc mienh zorqv wuov muonz, liuz nyanc naaiv siex maengc zipv nyei ziangh hoc oc, liuz ninh liepc benx singx hnaangx daaih. Liuz wuov ninh yiem jienv wuov mienh haaix dauh zaux lopv haic, maiv haaix dauh oix nzaaux ganh dauh nyei zaux. Mv baac Yesu jiez sin daaih, ninh ganh mingh tengx wuov deix nzaaux zaux. Ninh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc taux nyiemc ganh zoux faix, mbuoqc Zaangc Diex, mbuoqc ninh nyei doic, laanh mbuoqc laanh. Se gorngv mbuo hoqc ginv, mbuo ginv fai mbuo hoqc duqv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ginv mbuoqc dorh mbuo nyei mienh, deic-bung, hungh jaa, mbuo nyei biauv, mbuo haih laanh mbuoqc laanh ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv se benx Ziouv nyei eix, benx Ziouv nyei mauv. Mv daan gorngv benx Ziouv nyei eix hnangv, mv baac benx Ziouv nyei oix yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nyei maengc haih sung nyei, haih fu-sux Tin-Hungh. Yie mangc taux camv nyei oc, mbuo buangh zuqc mienh dongh ninh mbuo maengc mv sung naaic, mbuo buatc nyei aqc duqv bun ninh mbuo mbuoqc. Weic zuqc jiez gorn naaic hnangv nor, fu'jueiv ninh mbuo mv oix mbuoqc, mv oix muangx, mv oix ei mbuoqc caux muangx daaih fih hnangv nyei dongh wuov deix waac. Ninh mbuo mv oix muangx yiem ganh nyei biauv. Zorqv ninh mbuo mv muangx ganh nyei domh mienh, ninh mbuo fungc ganh muangx hungh jaa. Ninh mbuo mv muangx hungh jaa, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh fih hnangv oc. Mbuo buatc nyei, ninh mbuo mv muangx da'yietv nor, ninh mbuo mv muangx zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv muangx dongh yungz ninh mbuo wuov dauh diex maac. Liuz ninh mbuo mv muangx yungz wuov dauh nor, hungh jaa naaic mbuo fungc muangx. Wuov zanc naaiv yietc nyungc mv muangx mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo muangx dongh zeix ninh mbuo dauh Tin-Hungh, ninh mbuo muangx dongh yungz ninh mbuo wuov dauh diex maac, liuz ninh mbuo muangx dongh lingc leiz yiem naaiv ninh mbuo yiem nyei deic-bung, ninh mbuo maengc gengh sung nyei. Haaix dauh hnangv nor zoux naaic, mbuo buatc hnangv nor. Tin-Hungh gorngv dongh nyungc mienh naaic duqv ninh nyei fuqv. Mbuo buatc naaic gengh zien nyei hnangv nor. Mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo mangc gaax mienh dongh ninh mbuo gengh hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv mbuoqc dongh wuov yungz ninh mbuo nyei mienh, dorh ninh mbuo nyei mienh, hiuv duqv mbuoqc dongh wuov goux deic-bung nyei mienh, goux ninh mbuo nyei mienh, hiuv duqv laanh mbuoqc laanh yiem ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo mangc gaax ninh mbuo maengc mv zeiz sung nyei fai oc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc se hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Da'yietv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ginv mbuoqc meih, liuz haih ginv mbuoqc dongh goux yie mbuo nyei mienh. Zaangc Diex, yiem deic-bung maaih deic-bung nyei lingc, yiem jiu-baang maaih jiu-baang lingc, yiem biauv yie mbuo maaih biauv lingc. Se gorngv yie mbuo mv maaih deix, yie mbuo horpc zuqc fiev cuotv daaih, horpc zuqc njaaux mengh taux gorngv biauv nyei lingc, biauv nyei leiz hnangv haaix nor, jiu-baang nyei lingc, jiu-baang leiz hnangv haaix nor, deic-bung lingc, deic-bung leiz hnangv haaix nor, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie haih ginv mbuoqc, Zaangc Diex. Ginv mbuoqc haih sung yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, taux Meiv Guoqv deic-bung benx bungx nqoi deic-bung, gengh duqv bungx nqoi mienh, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv. Mv daan gorngv duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev hnangv, mv baac duqv bungx nqoi yiem zuqc hoic nyei jauv. Mv baac maaih ziex dauh yie mbuo aengx ginv hoic yie mbuo weic zuqc yie mbuo mv mbuoqc meih, mv mbuoqc dongh goux yie mbuo nyei lingc, goux yie mbuo nyei leiz nyei mienh. Zaangc Diex, yienc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, bun yie mbuo gengh haih zuangv nzengc meih, bun yie mbuo gengh haih zunv hnyouv fu-sux meih, bun yie mbuo gengh haih zieqv duqv yie mbuo ganh, zieqv duqv meih se dongh haaix dauh, nyiemc yie mbuo ganh zoux faix yiem meih nza'hmien mbuoqc meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac daux gaux lengc jeiv weic lunx baan. Zaangc Diex, yie mbuo taux naaiv daaih maaih camv nyei ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv taux mbuoqc meih, mbuoqc ninh mbuo diex maac, mbuoqc dongh dorh ninh mbuo nyei mienh. Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo hnangv nor, bun yie mbuo gengh haih zunv hnyouv daaih zieqv duqv naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor gapv zunv daaih hoqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo yietc laanh laanh mienh nyei maengc se hnangv haaix nor norm hoc. Yie mbuo nitv fatv Ziouv fai leih go Ziouv fai yie mbuo mv hiuv duqv. Zaangc Diex, mv baac Ziouv meih hiuv duqv nzengc mouz laanh mienh. Tov meih zaah yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc zuiz dongh yie mbuo zoux daaih dorngc meih wuov deix, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih nyiemc zuiz. Zaangc Diex, dongh haaix norm dorngx dongh yie mbuo leih go meih wuov deix, bun yie mbuo haih aengx goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo maengc gengh haih zunv hnyouv, bun yie mbuo zunv nzengc yie mbuo hnyouv daaih haih gan meih, mbuoqc meih oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx longc ziangh hoc daaih yiem diuh nqa'haav laai nzung. Dongh yiem dongh mbuo ih ndorm haiz ninh zungv yie hiuv duqv gorngv naaiv se bun taux yie ganh, da'yietv yie ganh, yie hiuv duqv mv zuqc mangc go bun Tin-Hungh ganh zaah nyei maengc liuz, mbuo dauh dauh mbuo weic daux gaux, mbuo daux gaux nyei waac bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc dongh haaix norm dorngx mbuo dongh mv mbuoqc Tin-Hungh fai mv mbuoqc mbuo naaiv yietc zungv dongh ih ndorm mbuo haiz nyei, weic mbuo daux gaux nyei waac tov Tin-Hungh ganh zoux gong mbuo maengc. Nor weic zungv mbuo baaux jienv, mbuo daux gaux jienv weic mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Ziouv zaux mangc yie, ih hnoi hiuv duqv yie hnyouv. Njoux Ziouv se yie, hiuv duqv yie hnamv nyei sin. Mangc gaax yie hnyouv yiem naaiv maaih haaix nyungc zuiz nzauh nzengc, yietc zungv nyei zuiz bun yie duqv njoux. Ziouv, yie jouh meih, tov guangc nzengc yie nyei zuiz, zoux ziangh laengz nyei waac bun yie cing-nzengc hnangv. Tov Ziouv Singx Lingh buoqc jienv yie hnamv nyei hnyouv bun yie jorm hnyouv za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Zipv yie ziangh maengc yiem naaiv jiex mingh gunv jiex. Yie fungx bun meih yietc liuz fu-sux Ziouv hnangv. Zipv yie nyei caux qaqv mengh dauh, yie ganh yie fungx bun Ziouv yaac tov Ziouv caux yie yiem. Ziouv nyei Singx Lingh maiv douc sipv mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv longc douz yiem yie jiez gorn singx hnyouv. Ging-Sou mbuox yie, njoux haaix nyungc Ziouv oix bun yie tov Njoux Ziouv ceix Ziouv orn-lorqc bun yie. Njoux Ziouv Yesu, tov Ziouv daaih zaah muangx hnyouv, se gaax yie hnyouv nyunc maaih orn nyei sic fai? Tov Ziouv nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, yaac bun yie nyei hnyouv kungx nyunc oix ei Ziouv nyei leiz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, dongh mbuo haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Hnangv Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv nor, sienx liuz nyei mienh ni, sienx liuz mienh oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc liuc leiz ziangx mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih da'nyeic wuov nzunc. Dongh mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.